kiri chesiko unabona ugukina kwa maguri y'ebintu ase Kiciro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobereyega naki amagori amanya ari ase Kiciro cheito ebintu ebiyasoira ase Kiciro cheito nabo igo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense yetu ya Kenya ase tukurigereria naki obonjereria bagendete gukorekana ase Kiciro ebi negati yebinke biria urachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse kiri chesiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebintu ku chinse kiri chesiko nagotekeragaiga ase enseto ya Kenya kira rituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonjoreria oburemi nobonda n'umuruburyo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburemi bw'ekerero asa abaremi bonsi imeyaliro baria Gusii nabeire ngo batebya nga oburemi nobonda nabo igo oburemi nesiro nabeire ngo gotaria imeyaliro baria Gusii tumera n'abaremi ao asto gusangana gukwana mange obonda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bwa mugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abaremi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo moroberi bw'oburemi nobonda oyogotera butambiri tukolia maine ensa yamone nusugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho koletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo gotebya nga tegana irio tware oburemi obonene elindo onyara ko bagokora oburemi nabo gotwara ikigingege sinini kurende okoro oburemi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwoko yeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburemi nobonda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi naro producer yane mbwati to ande bakasomore mimbo boli naki akora mabera yanyara ko bagagwansaiga Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Wanchumuligire bono na gukone ndonzia sobereta semaragoba ya bono chinga kini gukwaligania SMS ya mangana Amayia nyaro kumanya gati yari twabereta gukwaligania kuri semambia yalenge ntambe ko ikachinse chigono chibono maragoba litukaliga ya Jumanne tariki 12 mutenyo gatatu mwaka bwekiri bubere na merongebere na mangage ndreto kolekana ayubona ngo chikomanya seribwa nyare ko gosansamuranira kuna bali kibaito bako yasangiria kuro chingongo chonsi ime na isiko yorgongoro gusirana bona kerekeri bo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati aikirana seke gambiro Kisii and Nyamira ngano gukwana igoro yamangana arengete chibura buruchene kiwa anabo igwono kubuna wo urubeberu wakiroka sensemelia ya karoka ngati yali agendreta kolekana kerekeri bonya byobo tindi bogendreta seganga yo kuligirirya aboni ya marwa amuri chombo cyo kwa gokya we myobo tindi igwono bogendrete ase chinse mo angati yali togochi kumulikiro moncho muligirirya ase margoba yabona sayo monenda mange endrago tobwati go terense mtandao
ansemo ya Facebook na boko tunyara buna Ndizi TV News Digital na bo igensemo ya YouTube tunyara buna Ndizi TV News nyare kumanya ayo amone anda mange tobazo kweba go tobwatu gwetera se mtandao ya ito ansemo ya website buna www.ndizitv.net onyare kunyara ayo amona yanda mange chinsemo ngebere na nyabari tokobata na warabu anemono gwetera sumu wimanyeriyo iga kuru kwa Lydia Mose ekerekri patronira mukira akone kichibi chamno ligicha wekere asenchira yobekera no ase margoba yabon litangani kegima tanyora mangana ywa senchira yoko ya chuta kakingwa gontebia senko irecha imotara rusie tundubali indu twako achikura abale mikuru chinsemo chio gembo mbiriro bale maga yokonyole tundubali yabetago ire kaiba ko ire chai goseni go yatago tosoboga chibwe chinyomba go affordable housing. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already. Omugavana we county ya Nyamira na bigoro omugavana we county ya Kisii bonsi babori gukomera na nseka kyama tukomera ngebere neri mu gukona igoro yo murembe norobe rwensemo ya keroka. The measures are irreversible and non-negotiable because of national security. Amachika bekurukura wizara yoborende bw'emasokurwaniye binywewa ni garama tina na bayigotari go kigonchererwa no nyanga ke kinyomba kinge cyokwego keniga kigendrete go siekwa. Asa yomone na mange sanansike bono twemenya senchera yoboy kiraletere n'enchenkuru ko Vincent Onyancha. Emesema mangana muyeto kuchaka kurwase county ya Nyamira maiganyo mugavana we county ya Kisii Police Mbarati wikirana seke gambiro miye county ya Nyamira konyara kwa raso bwagali kubwatikana n'ikibura burusha birichi kwa neke gwa sensemo ya keroka ni gochinga kichumo na chebi na kurwa senseme yo mugo abaga kobori abagavana bonso biro mugavana we county ya Nyamira Amos Kimuminya ribo na begono mugavana we county ya Kisii Police Mbarati kwa neke bunankomera na balensi ya mutukemero ngebere nelime likonyara gotwara chinkwano baruboka babere unanchira baranya yakole tomolembe sensemelia yensemo ya keroka aniga gocha magechibura burukunyara kwa neki wensemeyo ekeroka yansemo ya keroka gotebekana koba ekerenge kene imeje county Nyamira ekerenge county ya Kisii nero ya rokane kwa meri yansemeyo na gosangiriye bango kura sensemeyo bogotaigwana korokana koba sensemo ya keroka nigochinga kijabira obono baburi wanyara gotwara chinkwana na koleta chinchira chomorembe na konyara koganya ningane jo maiga yogo ikabusyo bekagambero arati ko kura sensemeyo boigo nigo aboli gwako ne kibuna ngotora rubwa matobya no mugavana we county ya Nyamira eliko ne kibuna nkonyara bale gokora kibura buru nesitangutangu kigendere tokane kigwa ana sensemeria ya keroka. The court orders that the two governors of Kisii and Nyamira respectively meet within the next 21 days to discuss how to maintain, not to restore because the order is already there, to maintain order and rule of law at Keroka town. In the meantime, also, the two county commanders to also meet and agree on a formula to be applied to offer security to the traders at Keroka town. The respective revenue collectors to also continue collecting revenue on their respective jurisdiction. Wazee, me I'm talking to you, senior council, sober up your people. Also sit down with your leaders, agree. You see, you agree on the best way to help the people of Keroka. Keroka is a very, very pivotal trading center of the Gusii community. Very, very important. So let's not have chaos there. And let's not have a situation where the national government will have to intervene. I told you if I had the powers, I would remove the boundary and merge the two counties. But some people will lose their jobs. And that's not the best. I'm forced to say you are lucky as a community, you have two counties. Whereas there are some communities which do not have a county at all. So to maintain that and to be grateful for that, let's remain united as we've always been. I love the Kisii people.
And one of the things I love about them is their unity. And I do not want to get in the middle of you people. Nitaachwa katika, kwa kikwetu tunasema ukiwaingilia watu ambao wanapendana utaachwa hapo katikati. Na chinga kichumu gavana we county ya Kisii Paul Simbarati mega yuko kora kurase kagambiro ge county ya Nyamira ni go chinga kicha nyarali bagari ya bene na konyara gosanga na bamenyi be county ya Nyamira asiri tukuri ya lero asemambia ya lero okona kuranse meju arati ni gate yabu namba chikubwatira na arogongo rwa Gusii county ya Kisii ne county ya Nyamira eliko ne kibuno bwaga chingo kirani gubole bwe university ase county ya Nyamira kolenga na arati ni gate yabu no kwa chiko university meje county ya Nyamira ni go kora konya university konyara ose county ya Nyamira konyara kwegendere na guikinia mwana asebirengo byo uchumi amone chinse muchinde negate biromba chikobuli muri Ensa kwa nekibuna ngoso aname nabo kubwatira na amone wizara y'ikisemi kwa nekibuna university yonkwaga chwere asensemijyo ya Nyamira amangana ya university ndotagetse na Nyamira nere kine university kewo chagaiga Nyamira yakorere nduke kine ige campus ndotagetse tosugume tore tubole mheshimiwa president tore asugume tonyole university gaiga Onyancha boyo abantu amintu ntete bengo kora inche buno mwana chama vice chairman ya ODM nkomeki tole sure twarosie kiama baba ngogenda reyu lakini tutaite kakogenda atotigere na ntu okobokonga Onyancha boyo igo we are determined to make sure the country moves forward. Despite all other difficulties, we'll make sure our counties, especially Kisii and Nyamira, we are at the forefront. Again, also we are equal to the task to make sure as a country we have leaders from here in Kisii and Gusii land to be at the helm of leadership of this country. We had one of our own, Mheshimiwa Matiangi. I know he'll come at the right time. We will be with him. We have other leaders who will join the race for 2027. And we are determined to make sure the leadership of this country, one day, one time, the leadership of Kisii, Nabotokorano and Ensa. Na gotigana yubono moncho muligereriani go abamenyi nabo igona bali mikurwa sense meriyo gembo bagandrete kwe murungani yakobwatikana no konyore tundubali konya bakoire chaige tagwire konenga no chinkumani gotemera kana buna tundubali yini go yabete ke gotagora bose obogachwe chinyumba cherigo elianse go affordable housing engana bali mikurense meyu barokane kwe murungani monona gote yabuna mbamanye tigwe nkaiba bwenrete ko ire chaye yabo maiga yabo myabu konya ragotore chaye ni go baikabanyere tundubali yo gembe tagwire asabangabo yabete go itere chaye yo kubwatika una mbabu gata swara ko ire chaye yabo maiga yo konyere tundubali nigo siekirogotera senjere yesimi bo nigo mubunge bwense meyo akwanere ngani na gote yabuna bali myabu konya nigo bayire notsi asama tukabere kago heta muri kaiton demo Stevena noroboti rwa senchira yoboime Gati yabamenye ensemo ya ugembo nigo batikalete no goichana litukolia igoro Jumatatu engaki etundubali yechae yachagete gutagurwa elio kwena na libagasi nyomba cheli goliria inse chikwagachwa ne serikali enene ensemeyo etundubali igotole boronge ntukonya ntumanyitinga ya ikire sego chigotago otwaikire twaikira twanyorire etundubali etagwire tokubolire ndengaki yataguru tutarigotebigwa mbaibiba tokonyo nga tali baibi kumbe ne kwende serikali yachire goteba nga chibinto birwo bone ngendo tutairi ne notice egere na intu tumanyanga nga itoko beke bintu bito bosenga iba toirire na ende bono nabo tukumetinga ki eya sia serikali enkoletere na magendere koleta abumuino na magenderayo naro abwekaine nyumbe itutokupimire chai uri swali ria nari nene ndiri nkobori neri ekero bari gutagura iga ya ikere nga chinyombe chichiataguru muna moroche iga chirusirio kaiba tutigale ro Jumatatu kaiba tutiga muna bali mitoko pimire chai osiba tubekere no enke bandande toko chigopimire chai bono ekino okunoko kumyo kondana sana ase serikali ye serikali nere yanjita bagendero nabo ole miyobo bweito na magendero intubono we society elionzi ne yabalimi ne bwate paketa idorotiti yabo tibaje tibabuli ngaki kujerusitora tonyeira esegete ase bako toira muna bono lero Monday kaitoko pimire cha issue ali muna moroche ensere
koreng'ana n'abamenyi nigo bakoerera buna ogotagorokwo nigo kwabanyorete batabwati obomanyi ase batĩaire kwebori nkaibaraire chae yabe gotorwa rituko gochia serinde koiguna igure bobe nganja renge tagoru ekyana nche no muremi n'abaremi ba minto baria tokorente cha ororo ekyagere chae nere Eyemo yaba asigentukeria sirikali etagete yanyora chibesa kurwo ne society dio tokobeka chikawa chia na QSS yagenda ase sirikali yachikokonyi sirikali omwesimiwa aliva nche no muremi namba 155 ochi 9 gakinkwa gontebia senko ire chae nyumotara rusie tundubali indu twako achikura neke nege tuokiao kaki totebinga senko beke chae bono na seli gunero ngainkochia chikura ngaitora akere yaye kurinde kuringana no mujumbe wa Bomachoge chache Alpha Miruka nigaereire buno morobeli noro bukung'anyie society yekagwa amune tundubali korwa enseme yuo. But we want to have a coffee factory into what challenges because a coffee factory no ere it appear to be allocated here and the Maroba. Eroba Gambire, by thinking by one, and the Gurigu in the very allocated in Maroba Moino. The Tunwari HA, Matrane polling center. What I've decided in a David Kabera River in Church area, but Yakaboli Moanga area. Elinde torrenga kitoko yagacha elinde tikaranga aria elinde esafu abali bali bagupimecha abutime alafu na ndete kwa polling center chinga kiechio nigalfa kerekoko omoroberi wechinyomba chia affordable housing kobense ya ugembo Bomachoge chache ekero chikwa gacho mabi chiagachu kirinyaga chiagachu Nairobi nkindu takao gachu ugembo ikobono nkagambane president gancha nkaranga na intu abantu bogembo tigachiombe chiagachu bati barabe wiringo chigora at least bachigorera ngabo ko bwakwanda bosongo because bona igankwa gachiro bosongo cyaganyari bari chache anyari bari masabanchiro no Ugembo. Ugembo is the second biggest town after Bosongo. Ko reporteria Ndizi TV erietariane Ndemo Steven Biyamono homulikeito Ndemo Steven asoro bochirwa senchire yoboye kero mwanchu mulike wona asoro botiro kubwati no robotiro wechene kigima umusacha yo mujo gotebekana ko bomunya nabi ni gasirite gumabwaye ekakyo mwako yo mo nemitinye tano mo yabereke guheta igego tebekana buna mayiga yo gosire gumabwaye mwanchu mulige nsemo chiri chiabu mwanche gotoka bumurenda ebunga yabonchari menye county ya Kisii oikabona umusacha yo munya nabi tanya koeniwa kubwatekana andake nkubona barenge kiginga Kolende abanyakenyero mbabwato kugani kwabo wamaye kunyara ko moenia umusacho yo ego baboleti ebintu byari gutumeka buno munya nabi bisambwe lyaba mura wamaye gwanchero ko kunyoboina onyatalibo mbari ko kunyoboinobo ego ntogete ikranetugwe gekera bagati ku mubero yo nkendu go ikabono tararusi go kolende nigatobekana buna lituko lyari ebintu byaye ebyari gutumeka asobanya nabi mbyasambwe nabono ni umusacho yo agukikoine wali tukolejuma Josephat Amisi na mange Gwetani mwaka oyo manene usubo no magiga yogosira kwayo mugaka Addison Magero machuke kurwa sekenyero kyabo mwancha nigo eyamate yaye yenyere ko bagwetera chinga kichinkongu chinga kyumubere oyo gendete ko bugutigara sengendo asekeri kyabeire no kongusana na igore yendemero ngenje yagera bamenyo ubone mubu mwana oyembu one tigwe ujure mukamu muroye ole mukamu murominto karabuga buga onigwa bwa ndiwe njere tutamanye ekero mwaka igangangole twale ko mojeri nkamwira ninje mojeri nkataka kumanya ngangia koredwa na ndi nkorete amkorete buwo muga kanjila kiri komu ekagara nkamanya nge sababu nere gadima ekagara nkamwira ni una na mwira neki karika chiwo pito bajaka mangana ya tukasoe gina kire somo hadu bagadi one kodi ya dote elkwende inoti yoko ni mwaka arafu ikinakaruoke igetango kende boigo igikereire ogotaini gwa kwaye nyagosira Addison Magero machuki nekeringa goikera ogoko kwaye nigo arenge omonyanabi na boigo omubwene bwe kenyeji ingana boigo yanyarire ko bage kogosereria ababwata nabamenye bekenyore kyo kubeka emerobelio bene elinda nyare ko baga kwainigwa
Ikina kikiri alitiko lia lero abatereri bekanisa yegi Adventista Eyemo Pastor David Onchari bwe district yomuobo banyara ko bagwikirana asinga ya Addison asekerenga kyogo samba ebintu biria arenga ko bagutumia anene chingaki aregokora obonyana bibwaye. Lakini lero lituko abanyakenyoro n'abantu bande baitu bekenyoreke omugaka Addison Machuki bono ngo chikore ntwara cheko ni buri tukori aramis aje ale tu aramis ai ni buri tukori chuma bono step ye mukigwa seri tukori lero aba pastor barega iga bachire bache gusaba basambe bintebi bya toete gwasi bono igo tukori lero no turega abuna abanyakenyoro tusambe bintebyo nabyo mwako gocha koenigwa tomane nchere ere ngororo ebintebyo gusambu umwaka nakabitumira n'omurwaria bw'ebyenyeji wana garari ko bitumira kwenye yegire ngasi atagete ko bikana gusabirusi narete umuntu akayemete yarengo wana ebintu bisigaritse n'ibire nyumba korenga na Pastor David Onchari nigo watabire getambukiro ekyo kyo gusamba ebintebyo ngechikobwe kwenana obosibore bukogendera amone moroberi yoko mwenia echinga kibono ekegambero boigo kenyere kobwe kwenana obosibore ku moroberi nyekonyare koba kogendera aga yana igo muriro norogendera te kuyororo tali oko kimakusudi ni ntutwayo tongia nchamo n'abalisi abatori n'abarabo abalisi bana borogongoro nabonte togote abantu baminto nganya saye buye kanero gokonya abantu bamutamere chingurwe chiabirecha abantu kubekerwa mariogo abantu gokonywa abantu daktari wa kienyeji byaituru ne chingaki yeso buye kanero gokonya abantu igogo samba gwaiteiga no kubeke kemanyererina omuntu utaita gokonyeka aenda ase yesu mwanya abantu takonyara gokonya mwanya abantu nde igobono gwetera ase ke tu akolire na bolirie na kuna into morandia na muitaberana nga yesu na rora atokonye ekitambukiro ekyo kyo gusamba ebintebyo byobonyanabi nigo bono kenyere ko bage kwena nali bagali nene noboremu oboikira nugo cyase abamenyi bekenyorekyo ngamba chiko bakobwatanana asekerenga gyo kumwenya nyagusira Addison Magero lituko lyejuma kuripatiri katasini kya Ndizi TV kurwa ekenyoro kyabo mwanchike kutoka Amayia eward ya Bomorenda constituency ya Bonchari county ya Kisii Eritana Josephat Hamisi Emono mulikito Josephat Hamisi asorobochurwa senchira yoboyikira nugotika nayo omujumbe oburabu Amayia county ya Nyamira Patrick Yoserito koliara ni ganyara kubwato kachibasari gochia sabarokyo abechi school college na boygo amni school chudiya cyo bundi amone university kolane chibasari cya bwato kwani go chire chishiringi chi milioni 35 gutaisano nebere cyatebire kirachiko konya na gosira mangana chisemi ane mona se bunge yo ejabura bukona kura senseme iboigoni ganyara gotebuna mbachi kubwatirana amona bagambia mona bakonyi babagambia senseme yo kwane kibunango sirwari boigamarwa tanchere na kubeka byaraba ngegyata asenseme yo yabura bunengana boigo yarokana kwa iwoko bokomono no mudisisi yoborabo Stanley Kamande buno mulikito Paul Kapokara agotomanya umujumbe w'ebunge yega yabura bumuske Patrick Osero litukulia lero niganyara ko bahaga kubwato kabene chibasari kuchasaba na beskuru ya secondary chi college na begone chi university yo etanete chishilinge chi milioni 35 chibese ichi tari bese chiane muntu takumene ichi ne chibese chenu hakuna pahali tulikaa na governor tukakubaliana ati form 1 na 2 ni wewe na 3 na 4 ni Osero. Hakuna pahali tumekaa. Hakuna. Mimi nilipeana form 1 mpaka form 4. uko nekeragyo kubwato kachibasere chiga Osero nigagendera ko bagagusegeta bamenye kurasa inseme chiga kwene kibuna kubwatira bale chikurase ebunga yabo indukirire barabuka abanyene kwegendereria asokonyore chibasere bune chiga wanchire likonde gwensi gotayo ekene kabisa umuntu agotenga aya inje njikuti nongo akera umonono usinje nongo akera chibingombe lakini location nga yoruete nga para ibere Musobeti magwagwa hata kama unapiga kura hapa mimi sijali weenda pahali unakaa kule uombe huko ngoko rente teka iko chikungagire kura njini ndete kura yao chikura chireke cha uri chingi saina keita nyina bo nigagendera ko bagatabuna chibasari chiga nigo kirati kunyara kabachiko bakonya abana ko gendera mo n'amasomo abo igendatebire bali batanyora nabo go bakurukura sebunga yiga nigo barati kunyara ko babo bakwigurira bunenchire ya muyo kunyora
chibasari chiko bakonya gokinia chisemi chiabo naba nabo tebetina mukura chibese abangi nambare abagakambare bebete maiteke na bokwiba na ine ya online basari ya university kuna vijana wengi sana hata hawakuona so kesho mambo hiyo tunaendelea asomo jogo yiga bwegokera no mona barai akorwa serikali nene anene no omo police commander kurwa soro gongoriga omo deputy county commissioner kurwa soro gongoriga rwaburabu Stanley Kamande bose asoba monigo balire irangamba kunyara ko bakwendekia kurenda chinseme chiga anene asokolende tugo na gukoro bwibibwe tugo bagenda kwa bakwenekirwa samatukabo abwango igamba hizi wa ng'ombe kwa muda hapo mbeleni ilikuwa ni kero kubwa sana kwenu, si ni kweli? Lakini tunaendelea tukipambana nayo. Nataka kurudishia sana wananchi pamoja na serikali yetu, administrator na polisi upande huu wa Yasise. Manake kwa muda mrefu nafikiri hii mwaka yote 2024 kumetulia. Nyinabo niko bagenda ko bakuruge kudege tindiko cyase bali bakoenga nabego konyomoru ayo atangire kurura soro ngoriga asabate niko baratwinyira ko bakwenekia nga bayakolire limo lyoka. Kenya nimeisafiri, lakini hapa nimepata ya kwamba karibu kila mtu anakunywa pombe haramu. Langu ni hili: pombe haramu ni lazima tuipunguze kiwango ambacho tutaweza kuona ya kwamba iko chini sana. Kama ni pombe, mambo ya bangi nini, msifikirie huyu ni ule. Utata no muntu reno ani chago ndingata itukumbwa tenjo muchumu mukibagaki. Nomujego nyalire kwa bagokorekana kurwase chinseme chigategeke kyamenyanya uyu bonora tunyara kwa gokobeka amasyo ya Bible amanomogoko nabeno chiseme gokinase bunge yega ya burabu eliyo burabu konyara kwa bokone kigwase chinseme chiga ginko reporter getasende kwa wanjete kya Ndizi TV kurwase chinseme chigategeke kyamenyanya meye bunge yega ya burabu meye county ya Nyamira inchigongoro kwa polycap okara Mbiemono mulikito Polycarp Kara sorobotu rwa senchira yobo ikirano gotigana yobo n'umwancho muligeri y'abamenye kurwa senseme yari yogongera iyo gotoka sebunge mu Chage Church imeye county ya Kisii ni gwarokane ko mutogyo murebwe Ensa William Samuel Ruto ane munasoko nyara ko mochora Josh Mangi a senseme ya yogotenera okubwatania anabono Ensa ya Buganda nabo igogotinga bwa mategati ya Buganda na Kenya buno omo high commissioner igochinga kechi batebere buno henenchira mu yoko nyara ko inyora abamenye kurwa senseme yo ubuna tokumanyigwa a senchira yobo ikirano na dipona asanya Serikali yense ya Kenya nigegenderete gutingia obu amatebwaye amune chinse chesiko ayegama ega yomurai wense Dr. William Ruto kobachora egati ya ambassadors amanaba high commissioner bogo chigotenenera ense ya Kenya aso chinse ao nigo bona bamenyi kurwa sensemo yabo machoge chache imeye kenyoro kia gongera besokia na kogokera ogochorwa kwaye Josh Mangi ase enchire Eyemo yokoba buno mu high commissioner gochia sense ya Buganda gangwa kabuyamono kabisa asengenjo anyoretekero Mwisho muligire bono ebiro byane nigo byabere biko butoka togosaba ko abera buno roboti ruo amone chiribot chinda senchire yobo ikirano chikoraga isato chabono botuko no chiko nyora asenchire yobo agale na boigo na senchira yobo ime kubatikana nebiro ngantire nyakiro musumale mangana majya senchire yobo ikirano Ensa Eyemo yabono margombya muna sogo chora gotengera Ndizi TV obwansunu bumugusi walitobwate na barombya muno ane muno kuransemere chibi chamo nelyo giga kuruko petro nira mukira keroko Lydia Mose ane kibuna kwa nyore goetera aso muno boy manyire tomera ntinga kichina sema mtandao buna butamba Facebook Ndizi TV News the digital na boy nsema ya YouTube tonyora buna Ndizi TV News tobase kweba gotobwate ase website yetu na www.ndizitv.net onyara konyora yomo nenda mangiretera na nchinkuru ko Vincent Onyancha